ci asan ci ya. Eh, sing ada cang ci payu sing makan. Kadén ci aluh dadi préman. Kadén ci aluh dadi préman. Cangin makéweh dadi préman. Sing ada cang sing payu sing makan. Gugui munyin cang. Eh, olah, kesel cang uli tuni. Uli tuni cai sing bisa-bisa. Bilang ada nak liwat jak. Eh, sing bisa nagih pipis cai. Pokokné sing ada cang sing ja taén beruntung ci. Kadén ci aluh. Yé, pules jelemané né. 2 jam ngomong sing dingeh. Kadén ngedongéng nengeh. Eh, bangun, bangun, bangun. Bangun. Cai, bos ngomél ci pules uli tuni. Mana ganténé? Béh, bosné jak nganggu kan. Cai, pules uli tuni. Cang ngomél uli tuni né. Cai, minjak mana ada jelema. Ingetang malak nyan. Tagihin pipis. Mih, bosné. Tapi terus terang sing bisa malak. Ora, malak sing bisa. Nah, minjak mana liwat, cang malak. Ci nyegat. Contohné carané malak. Eh, jani jaga di jalan, sakit ada liwat kan. Awas. Nyegat nyan, ya ada jelema, ci malak. Ah, tenang, Bos. Jaga di jalan. Tapi terus terang nih, Bos. Mun gedé nak anak sing bani. Sing bani, to ringalan lo komo. Sakit ada liwat nyan. Malak langsung. Udah takut, ada bos. Terus terang, bani ci nyan. Mana bani? Tenang kan. Bos, amun iya ngaba HP jemak sih HP-né? Jak jemak kan HP-né? Yén luung HP-né ajak adep. Pisné dadi anggon beli roko, beli jaja, lo. Ajak takut-takut. Oh, cocok sana, Bos. Lewat, Bos. Nah, tiangé cek sakit ada lewat nyan. Ingat nyan, Ji. Yén ada lewat, cek cegat. Nah. Nah, ini, ini, ini. Eh, maya bawa pisah, maya bawa pisah. Ah, sing ngelah pipis, ah, jangan, jangan lebih demit, eh. Periksa kantongnya. Udah nih, udah nih. Nah, eh, satu tali ada sing ada, Ben. Udah mana? Tali, Bos. Nah, lumayan. Lumayan satu tali nih. Sakit ada lah lewat kepala nah. Nah, oke. Itu caranya. Itu caranya malah. Nah, lumayan nih. Ini kan ada setali nih. Ci beli jaja nah. Kok jaja nih jangan beli nyan. Nah. Ngomong jaja apa nih, Bos? Itu cara ibi, Ben. Jaja satu. Sing, sing jaja satu sing nih. Pokoknya jaja nih jangan, jaja godoh, goréngan, pokoknya tahu. Nah, ini jangan-jangan pokoknya beli. Tapi kan karena keadaan bedik man pis soalnya malah. Nah. Muna beli nih, nah. Beli, Bos. Soléng di Buléléng beli. Soléng di warung luar beli mah. Ngalen. Nah, coba kelonyan. Kencang lo. Ngomong makelo gati jelemané to meli jaja, ah. Dija meli jaja to. Wang ajak nyelekak kan di warung to. Mara warungné janda, pri jani makelo meli jaja. Ajan, jelemané to. Malah anak buah besik, aéng, kelon meli jaja. Ribet leku kan di. Wah, makelo nah. Coba kadén. Engkén sih. Sing maan, Bos? Adi sing maan? Beduang jam cang antosin cai nah. Godoh emang cang sing maan. Meng godoh sing maan? Cén pis, eh? Nah, itu mah masalahnya, Bos. Malah nutur jak janda tuh. Yang aku bedak bakat dia minuman. Dadéné telah pis, Bos. Minas bedak adi, iya di bang pis lan makewah malah, aduh. Sorry, Bos. Aduh, sorry, sorry ngene, aduh, jani makentut lah ya dua nih. Mi ajan. Aduh, kayak kira gini, Bos. Lengah sih. Aduh. Lengah nah. Adi kéné kalau anak buah lengah nah, no. Eh, minjak mana dulu mau? Ingat nyan. Jak sikat nah. Sikat, Bos. Sikat, pokoknya amen bos ngorin sikat, jak sikat. Nah, Bos. Jak sikat. Jangan ingat dong, nyan. Sing ngerugikan kan sih aja. Sing kita sing makan sih, nyan. Mana, Bos? Mana nah, sikat. Sikat, Bos. Sikat. Katanya, ada dua pala. Awas. Asu, kedua ganti. Hah. Untuk. Nah, itu ya mangsa, Bos. Nah, cek sikat. Ah, sikat. Woi. Ayo, bisa. Bisa. Enggak dong, sikat. Bos. Bos akan nyikat, Nyan. Bos, cek adi kedas. Ih, adi-adi kedas, kedas kéngkén gitu. Nyikat kéné, Bos. Ada anak bedak adi nyikat kéto, adi. Bos, kalau nyikat kéné, sing kéné yang. Aduh, anak bedak adi belog gati lah anak buah, aduh, disikat kéto, aduh, aduh.